No tervis, siin Remi ja tere tulemas Törtibombi mängu, mida ma olen tegelikult üsna pikka aega tahtnud rekordida, aga lihtsalt ei ole tekkinud võimalus. Seega nüüd me siin oleme ja mõtlesin, et toon sellise kaks mängu äkki, vaatab kui pikka need mõlemad on. Ja kui Johnin kohe, lähen objektiivi ja võtan samas vahetele puhulemise underground võib kalla. Kuigi see ei ole eriti mu üks lemmikute mattest, mappidest. Ja me oleme defense, kui me eksi. Seega... Ja põhimõtteliselt mul on kuldne Skyhammer, Cobalt Bush Wacker, mis ma sain fucking kardest. Ja see on hoju vaba ja... Noh, kurat, me ei tagi kumba võtta. Kas Skyhammer või Bush Wacker? Võtame Skyhammeri praegu. Ja siis hiljem võtan Bushwhacker, kuna selle turret nii-öelda on üsnagi hea isegi. Ainult ta primary relv on nõrga võitu võrreldes selle Skyhammeri M4 või mis M16, mis iganes see relv on. Nii. Õnneks nad on mäng üsna alguses, ega... Tura, see mäng... Muutub debiilsema. Mingi kawaiine. Splash damage'id sain. No. Väga hea. Oh jes, väga hea. Nüüd ta toob täis pangu kohe ära. Nii väga hea. Kill ka kohe platsi. Ma ei tea, miks sa mulle korraks sellise hetke lägi sisse lõi. Ma isegi näen ta FPS-i või neid rekordimis FPS-i, kuna need fucking nurgad on verised mul kõik. Viskame kõigile siin ammo ilusti. Hoiame selle kohtse... Ui putsi, siit jooksame kohe taha ära. Vana perse. Oh fuck, see just oli. Pole kordagi näinud selle. Kohe tink heedi. 10 sekundit veel ja siis on mul see lahti. Orbital Strike. See klass on kõige rohkem. Selle klassiga olen ma kõige rohkem mänginud. Kuna sellel on üsna tugev relja, see Bushwhacker, mis ma sain. Selle ma sain põhimõtteliselt üleeile. Ei, eile sain lahti selle endale selle kardi. Ja siis ma ostsin endale selle... Fucking asja. Jaa, pum, mitte sittegi saanud. Nutadaks tegelikult. Nii väga hea. Blä. See Burstfire relv on isegi üsna hea, aga close quarteris on see halba võitu. Nii. Nad ei saa läbi, mis on väga hea. Tõebki selline lihtsam veidikene see mäng. Lihtsalt breakfast käib praegu. Nii. Jooksime siia ülesse. Kus need kutsid siin all kõik surma saavad?
Mul on mingi killing spree, ma ei tea kui palju kutte ma lihtsalt ära tapnud olen. Põhimõtteliselt jah, me üsna haigelt rekkime neid praegu. Nii. See on selline... Võib öelda, et korralik breakfast, no. Oh, keegi on siin. Aju vaba lihtsalt. Ma ei ole kordagi surma saanud vist, kui meksi. Rutturi loodib ära. Okei, nüüd ma rushin liiga palju, nüüd ma rushin liiga peale. Bit. Lambis oli mingi läägerisse. Või tükkelda see sisse. Ja aitame selle kuiti üles, Niko Bellik. Kas ma arvan, et lõpetangi selle mängu nii ära, et ma saa kordagi surma või? Ongi nii vist. Ma mingi 10-0 olin vist. Ah, 9-0, no siiski. Terve tiim meil pani hullu. Päris hea. Equipment case, oh, first match, first win kohe, see on sellise mõnusalt XP-d asju. Ja... No 9-0 kohe essas mängus ilma sooja tegemata minna, see on päris hea isegi. Põhimõtteliselt sain siin equipment case teeme lahti, quick openi. Ja arvatis on sittagi, jep, push vekeri. Aga jah, vaatab, mis siin tuleb. Teeme chapelit, see on parem. Ja teen selle järgmise mängu nüüd, teen sellega bushfrackeriga, et sa näidata ka, milline see nagu on. Aura. Samas, kui ma olen defensin, siis aura ja bushfracker on parem kui see skyhammer. Kuna need on rohkem sellised defensi kaardid. Et aura on muidugi medic ja siis bushfracker on nii-öelda engineer, kui nüüd nii-öelda. Et olen siis turret ja... Vaatu, ma tahan teilt näha selle kaarti. Kas ma saan selle vaadata? Ah, no, vahetele. Mis tiimid on? Okei, vastastel on see Nero Vim. Seega võimalik, et me saame lihtsalt rekki. Jep, me oleme defense. Seega... Võtame ilusti... Selle. See klass on üsnagi hea tegelikult, aga... Lihtsalt vahest jääb natuke... See peab... Primary rail jääb natuke nõrgaks. Anna. Loodan, et see nõruvim hakka siin segast panema. Steemine mäng oli ta mingi 24-6. Nii. Käsikaks on tavaline selline M19-11. Ja primary on mingi MP5, kui ma ajasin. Kui ma tean, ma olen siit. Jep, Nero või meile heedi. Repeerisid kõrra täiesti pärsest. Toho, praegu tuleb üsna normaalselt isegi.
Turret pystilösti, mul on kuulevaja tegelikult. Kui siit kuule sai, ma ei teagi. Mul on 22 kuulijant. Kuulib on siin väga hea. Natuke tagasi pean jooksma, aga sellest, noh, see on kuulit täis. Ma arvan, et alguseks pean tegelikult ikka võtma selle Skyhammeri, sest ma oleks saanud selle turreti ära lõhkuda. Ja miks see mul neid läheks paik sisse lööb? Ma ei mõista. Või kurat. No. Väga hea. Ah, siin on ka turret. Või mis turret see? Ammo. Ammo täis ilusti, väga hea. Nüüd võib peale minna jälle. Nii, see maha ilusti. Turret siia. Ja siis on... Ai, kurat, siin on ju see. Heavy kutt. Lää! Tal ei nii vähe elusi alles. Okei. Okay. Siiski väga hea run praegult oli. Essa elu kohta. Jõp, võtan Skyhammeri, siis ma saan selle puruks lasta. Never mind. Lasti see juba õhku. Ja kas selline eruvimis on kohe essa killiga maa, mis on väga hea tegelt. Nüüd nüüd right. Oh, what the fuck? Aa, sealt! Täiesti perses. Jep, nüüd võtame Skyhammeri. Ja nüüd me saame täiega sitterisse ka, sest nad pushivad nii sisse pealt lüüd pushivad. Viskab kohe sinu sinna ära. Oba! EV maha. Ja siis sain ka selle fucking kaks kutti maha, kui mäksi. Et ma pärast tõen selle tiimi siin elus, noh. Või nüüd üritan hoida vähemalt. Okei, okay, väga hea. Siin mõned kutid vajad kuule. Droppin kuule, saan niks peed. Oi putka, oi putka, oi putka, oi putka. Tõra! See Neroviin, või Neroviin, või kes... Neroviin, kes igalast on ta raisk. Ta on natukene liiga pro. Õnneks mul kohe on see lahti. Eelsa rääkima saan selle ära disableida. Ai, ai! Või siis mitte, keegi lihtsalt selja taga. Liis elustagi lihtsalt 4 kutti on siin maas. Kas EV on disabled või ei ole, ei ole väga hea. Kas siis väga hea, aga väga halb just. Viskasin kohe sinna peale selle. Opa, opa, opa. Rain of Fire sain kohe selle maha. Sain väga hea. Ja tead, see... Nii-öelda see Skyhammer on nii defensive kui offensive class. Oleneb, kuidas sa seda kasutad ja millise... Nagu game mode jaoks sa kasutad seda. Sest EV disable'iks see... On väga hea. Ah, ma ei disable'inudki seda. Lihtsalt natuke elus ei jäi alles sellele. Jään siia kardima. Ah, rämbi, ah, seis. Ma arvasin, et nad tegid EV korda reaalti teinud.
Oh, what the fuck? What the fuck? Lihtsalt kaks kutti tapsin. Ära, what the fuck? Kiin tuleb Eevee maha jälle võtta vist. Jep, disable on. On see ikka maas, jah? Ai, see on elus. Seega see tuleb sinne, saad teise jaoks on ringiga minema. Miks ei teen midagi? Raisk. Ah, see võibolla on disabled, aga lihtsalt. Nii. No fucking kaks elu alle. Kas see ole disabled siis või? Minu arust on ju. Ah, ongi disabled, ma kurat. Ah, no enam mitte. 25 sekki pean veel ootama. Siis ma saan selle fucking gearstargi visata. Keegi niiku nii on siin. Õnneks ei ole. Eerste, eks see disable jääb ära selle nüüd? Jep, ja see on killi ka veel. Kill ja disable EV-ne. Väga nõik, väga nõik. Ruttu see sniper maa, väga hea. Jookse, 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 jookse nüüd, kurat. Mul on nii eva elus alles. Mida see kutsin tegi? Täiesti pekkis. Need vahelised, need teasingi... Kas, mis teasing? Lägi spikid. Ma ei tea, miks see teeb nii, aga ma loodan, et see seda palli teeb. 7 sekki veel. 3, 2, 1, nii. Kas see on ära repairitud või? Ja ma hakkan selle peale nagu raiskam seda. Viit. Kohe jookse siit. Nii, see sinna. Nad repairivad seda nii kui nii praegult. Näh, see oli küll asjatu raiskamine praegult tegelt. Oi vitt. Ooo. Türa, kuidas? Okei, mida iganes. Persil. Ma oleks praegult võinud visata selles samas. Tappa see kutt ära. Väga hea. Kurat, mul läheb veel 27 sekki, kuni see... saab pressele visata. Aga nüüd lükkasid selle sisse juba. Perse. Okei, okei, kohe jooksu. What the fuck, kui palju neid seal oli? What the fuck? Aga ma ei saa mitte ühtegi killi. Kenis tuleb võtta Bushwhacker. Nii, kirjutame. Ma saan alles kell... kaks pelada. Nii. Ah, nad juba jooksevad seda või? See on nalja või?
Shieldsin turret maha. Niin. Mä oon millekin perästä arvon, että me kaottamme. No ja? Että me kaottamme sille. Kuna... Eihän näitä pusheja liikaa paljon päällä. Ja meillä on niissä nää... Sit team ka. Võimalt, mä olen ainakin, kes nagu... Siin justi kardib seda. Või no yrittää mängida nii palju objektiivit kui võimalik. Aabits. Kõrdis. Aha, turret sai maha. Oho, teise sai maha. Kolmanda sai maha. Turret, oh, best fuck, no. Objective returned. Ai. They've got the objective. Need ammo. Kolm kutti nittis maha lihtsalt. GG. Oleks meil siin meidik, kes selle meidik selle station vaja panneks, see aitaks meid väga palju kaasa. Kurat. Polu meidik. Ega see ei aita mind kaasa, oi tiin jävle fitta. Tubli, aitäh. Aha. Kuidas ta nagu... Alati kui ma selle klassi olen kasutanud, siis sellel on nii, et läbi selle fucking mappi või selle ei saa lasta, aga tundub, et saab, no. Peame spekkima lihtsalt. 2 minutit peab see survivima. Loodetavasti saab hakkama. Jep, mu turret ikka veel rekib, no. Turret hoiab elus meid siin. Muidu annab peavad 2 objektiivit tiima, nad pole esimest kärra saanud viia, mis on vägagi keegi. Ai, täiesti pärsis. See on jälle surma. Palun tuumik. Ta saab snaipi. Jep, jep. Mu turret ikka veel elab, väga hea. Aga mu turret... Muidugi see on snaipi täiesti pärs. Kui turret on alles, see kardib neid. Nad ühe said vist viidud, nad peab teise veel viima. Aga loodan seda ühte. See on liiga hea mäng mujaks, et kaunata seda lihtsalt. Nii. Panen turretit paremasse kohta, panen täpselt siia turretti. Et isegi kui nad peale rushivad, siis neil on üsna raske seda ära plantida. Ja see teoreetiselt täpselt vaatabki sinna kohta. Tulebki võit loodetavasti. Jep, tulebki võit. GG raisk. Fucking haige mäng oli see. Aga väga rahule, et saab jääda. Mul oli üsnagi joi vabas kogu mäksi. No, 23-13 ja vägagi sujuv ja stabiilne mäng oli. Põhimõtteliselt nii vähe teenisin. Rain of Fire. No, korralik mäng oli. KDL 1,7. Aga jah, ma loon, et teile meeldis selline Dirty Bombi video. Kui meeldis, siis kindlasti jätke like, kommenteerige, subscribe, siis tehke ka seda. Sest ma täitsa vabalt võiksin seda veel rekordida. See on. Okei. Et jah, ma vabalt võin koos fännidega mängida seda. Ja kes teab, äkki peagi toob uusi video, kui te soovite seda. Aga jah, siin on Remi ja näeme järgmises videos.